kita hari ini, kita dalam acara menerima tamu. Di Taparan, guys. Cek satu. La dikua pada ko sulona padang, te dao ma'bua kalukunna to kumombong bulaanta. Anna bungka'i pentiroan rara'na inde sangka'na kabotoan kulla'. Makalima'na to dibuang tengko lan mai te tangngana tondok. To tang supatakan lan mai te lisunna daenan. Namai bendan rambu apinna to diponene'. Sipanglola bang tandan karasanna bisara to dolo manglentenan panikuan. Ilan te ma'allo totemo lan te kulla' dipemarassan. Kumua susimo ada' ditanan tallang, te mai sangka' upu' diranduk bulu ala', tondok disembe talikuran makalima'na manda' dianna batu silambi'. Dio tondon to batangta massola nasang anta rampo tongkon tama indon tu'tun ma'pote dibolong. La dibungka' inde barung-barung dipamadatu, la dikillang inde lannang tau lati. Tatasikna lan te ma'allo totemo bannang siranna lan te kulla' dipemarassan. Kumua inde soyanna mali', makalima'na bainna kaboro' ilan te ulu ba'ba disali sangka'. La digarompo acara menerima tamu. Dipalimbong to ma'tondok, to disungi te ma'lipu ditarik. Pamandai ria bulammi lan te barung-barung dipamadatu. Pabenden sulengka rara'mi lan te lantang tau la'bi. Nakumombong tengko situru' angga turuk taruk bulaanna lao sumanikna. Lalangngan la sitiro lindo, anggammi massola nasang la sipemanta perupa, diong kapuran pangngan, diong pelambaran baulu makalima'na diong tadoan tole. Ini lagi sama-sama pemirsa dulu, guys. Jangan malu kalau ada kamera, harus pede. Biasakan itu pede kalau ada kamera, jangan malu-malu. Kita lihat ibu-ibu cantiknya Taparan ini, pemirsa. Cantik semua hari ini, guys. Oh, oke, baik. Live ini di YouTube dengan Facebook, Bu. Di MM Toraja News. Iya. MM Toraja News. Oh, kita lihat ini. Ini rombongan pertama, pemirsa. Selamat pagi, guys. Duduk-duduk ki deh, jangan ki berdiri terus, capek ki kalau berdiri terus ki. Itu rombongan pertama itu, pemirsa. La dikua sumpu dolokna katongkonan di massola nasang. Angkanne rara makambang sola buku tang sipiadera. Makalima'na raka tu tibuang tengko lan mai te tangngana tondok. Belanna minda senga'na la unnangkaran inde parayanna to medi bolong. La ullompo bulange passirianna inde kabotoan bulla. Na kita sola nasang, ta sangka' sadia sola nasang unnangkaranni te mai katongkonan lan te ma'allo totemo. Salama' lako kalemi, tatontong masituntun pula lan te ulu ba'ba dipapasangka. ma'baro. Na sadia bang mende to jo situru' ke den tellu tamu tama. Ya, kayak siapa? Ma'barong-barong. Cek, satu, dua. Informasi lako pos depan supaya iatu kendaraan tae'mo na la patamai lokasi jomai. Sekali lagi. Iate to ma'barong, den mo kursi jongo, to manana to matuanta jo, la minii ma'rokko, na lombang komi kopi baine rokko. Yo. Matinggoro. Bisa disorong deh, te. Bisa disorong deh, te. Geser mai. Geser mai. Ya. Sorong masih. Sorong mai. Sorong kosong nih. Setting solana. Ya. Oke, baik. Nah, padang masih main tulas. Palak. La kisa'bu' sangrara'na te mai salu rara salu buku. Iya, na mate pisa apa tu lagi terong? To mangka umpalio katongkonanna. Iamotu katongkonan kamarintinanna Pati Dalai Alang. Dole rampo pamanda' buntu rengnge' rara makamban, natu'tun metua, la napatirongki inan to ma'rapu tallang. Katongkonan kamarintinanna Pati Naulang. Dole rampo pamanda' buntu rengnge' rara makamban, natu'tun metua, la napatirongki inan to ma'rapu tallang. Katongkonan kamarintinanna Pati Napariu. Dole rampo pamanda' buntu rengnge' rara makamban, natu'tun metua, la napatirongki inan to ma'rapu tallang. Jangan di situ. Tidak, kita duduk, kita duduk. Ya, patentu tedong dolo, na mane tama tu rombongan. Oh, tole palako anakku sia anu kuma rampo tu tomatua. Sanglain pa kupokadai kukua, iate dua alang la tapamatokko. Tomatua la ma'dokko dolo, na matokko, mangka mana pokada keluarga nina kung iate alang tua jola na nito tomatuanta do mai seke. To den masa, tarung to na. Ya, den mo jo sia susi te alangna. Oh, mate ya, tanya dulu ka to. Jadi, jo tu. Ya, tarung komi lako. Ah, ngoni di bawah lako. Tedong, tedong. Tedong, tedong. Lako, Pak. Tole. Ya, masih menunggu ini, pemirsa. Ya, den na de kadereng de to jo. Dakopa mi mane ma'bano ke den to utama. Lu lako ki na lombang ki. Baine PKK wai lako ya. Akopa. Sia kupalaku duka lako kita tondok te Tapparan. Kusang pekarangan inde, namui ma'badongki', nete tedong lan tali dolo. Susi duka te lu apa, do'mi papassanni bang nasaba' masagi miki' na tang la kusia-sia naturu' to kianu. Jadi, tatiro bang mi te lu apa na jalan nasang, lako ku pokakanna tu manarang-narang te lu mangira ta posarai pira, ta ma'badong pira. Susi duka misia te lu baine to. Umbaraka tu to mangaliu to, na tama munari dolo. Tadi baru pembukaan, pemirsa. Jadi, akhiri saja dulu, nanti baru kita sambung mungkin ya, karena ini baru jam berapa, belum ada rombongan yang datang, guys, belum ada tamu. Taliu te. Jadi, ya te kita sang pekarangan jong. Kita akhiri dulu karena orang juga masih mau kerja kerbau, jadi Dite tedong malanne. Nanti baru kita sambung lagi, guys. Lo' tasitiro-tiro. Oke, pemirsa, itu tadi rombongan pertama dari Patondokan. Jadi, untuk rombongan tamu selanjutnya belum ada, jadi kita akhiri dulu, guys. Nanti kita sambung lagi. Ya to, Bayo.